তিনি 19 জানুয়ারি 2025 তিনি simi 47 bisisi kanggo 1979 তিনি ni Salno Tripura Hasini Kathar Assembly Tripura Hasini 14 lakhs Kokborok Sanai Rogni indigenous Tripura Borogni Maani Rwkgwui Kokborokno Tripura Hasini kai official language sinai Borong dijakoni gabon te bilbo pass kai jakoni Oprenchu Wsukmarokno o Salno Kokborokno official language sinai yasa jakoni salinai alai jaktongo hingga tini 2025 BC lama kolongo ulo 47 fai yakung difeka angkai oro Maani Kokborok kokuntung je Maani ni abutri silai kutebo kuti obno borom dijakha ke obno borom dijakoni sal jung jotno pare tong ham tong klem to kaisa bakhat tong mani kokno te khle yapi sewai Kokborok tini MA jora project tongo je simatui taklai khoroktam university student Kokborok PhD bok khlalega hoyto borok tai kisas jorani bising borok degree man Kokborok ngau kaisa life ini Kokborokni life kaisa milestone je samai Kokborok ni guru sama mani abo kaisa milestone hingga tini ojra phai sok mani jelam phai sok baika o lampra krung kundu kabang ma life moto life mongkha jobani life mongkha Kokborokno hamjagoi suilemani sakta lemani sacrifice khaimani joton o jagao kaisa pothma ongoi kaisa milestone ongoi je tini i lampra pesok mani o jaga joton kaisa japai mari kelangkha jorani lama ho Hingkoi Kokborokni joto kebeng mung skrup jakha sawi maya kaisa major kaisa issue ngai Kokborok tamo ani je wansukma ani jungma ani je bha abunu to kaisa khramni bising tikhlaioi te khosnahni ang bobai komroi khlai abunu Kokbole ngai Kokno tam to kaisa nga bukni kok te kan written suijak bising tik suina ke sune thake to kaisa script to nangono ngai o je script no tuye tabgo chini kwangma kebengmu sokai tong tab ngai obno o jaga thangmar sakang tebo sara musumo je Kokborok ni je yapi semo o yapi semo tebo hakjalo phogna na tong tebo buskam tang na tebo kuchugo chung lanai nango
An ka chung taibo kolom te ma khiblenai taibo ma suilenai taibo ma saktalanai taibo chini mani kono chung ma hamdalanai taibo sacrifice ma khanai taibo chogo ma khailai gai tab jadi chung ofile nai khai life mo phijing ofile nai khai oi rajasa ba 1000 visa bro Kokborok bai suija kana o tam simi nong jadi jona sikha somiti ni simi chekai jona sikha somiti ni asame blog political ba ni little magazine ro ba literary magazine Kokborok bai lama ketal hinai kain lekha ekano ketal kothama hinai kain lekha engkau jera nini yaksi botol baik gedal jak os jora kasih tu cini 99 cini % kami am tu jodoh nu komunis parti kali ani bawo jadi orang itu Debbarma jenis mi bisi bas kang tu sang sang jaga bo mate jalaka bo kasih founder member tu mani 11 jon Suikwrwng Debbarma Debbarma nin Dr. Nilmoni Debbarma Suikwrwng Debbarma Ogur Debbarma ini abu tu ojorani je lungnai sinai dok ba educated chini borok ni je tam borok borok tu ino somoyo jona sikha somiti khajak mani bono somoyo kaisa oprono nini ai Kokborok tu suinani khanani je meke borok resap borok tamorok ka osmete nini jada boni oboto nini communist movement ti oi শ্রমিক রঙতি ওই তামনি ওই সামতানের ওতে বিগার রঙতি ব্রক আব সুইলাইও কে অজরা চিনি বুসু হুকুমু গদাল জাক তম নাকি অসময় চিনি ত্রিপ্রানি গাইরিং ন খুক তে সুইজাক নানি বেজিং নতি বে সুইজাক নানি লেনে তুই সুইজাক আবার কেসি চারে না জানাই তম গাইছি বুঝতে না নাও অনি বুড়ো তো নিনি Jepro ang kelas kisah toroi khasika o somoyo ajo tam no chung school thangkai abo only late 60 rokta chung chini parawo rungnok or rugnogon 90% srungnai bodolno Kokborok sanai rok frungnai rok to kuskuri chini ti pisa chungrungno thangbai chini Kokborok chung sai maya samakai sakai no frungnai rok bai chung kurjago office rok thangkai nugo je chini borok rok Kokborok salaya engkai teksa ke torek naga Samiat, waktu dagem toto, belum nogo Kokborok sama ya, opposite tangga Kokborok sama ya, man kaisa time bono, bizira kok kita band language, garam tu orang sama cung tam ini cung Kokdok sini borok kicing kutungka, ke orang tak kaisa Kokwanji sana kicing tangga kicing frutai Kokborok salihah Kokwanji salih sini. अब तो इनको ता कई और समय विभिन्न पॉलिटिकल पार्टी रो कांग्रेस फानमु थुं सीपीएम फानमु थुं सीपीए फानमु थुं मीटिंग खाले खाय नि Kokborok बाय कुनु कक याफ्राम बा बक्ता डिमांड खाना रही है enggak oh joga contoh kan nung ex jora kasih kan ini sini oh semuanya kayak renesas samian ini যখন ini jona sikha somiti আছে perut tahu nih bagai Kokborok itu ibrok coba kalian pilih kayak mana pilih mana ang nunggu betang amar nam tuan nam mas kena Vietnam hinoi lain kan brok tampil Vietnam tu sih brok kurang disau aduh ini tipe khas tu Kokborok baik cuma mafrunai os lukan ponik buku ang kramani kurui kayak ini late 60 kan ini no kan drama dia hindi
Samcham Tripura Hindi, Rwkgwui yang Hindi, Bijoy Nangkolpan Hindi, nini Debbarma Hindi, din joto kota ni borok bokti de osmoy sekang phayoy sicha yawoy tongkai angka ko borok tin berarti ba kos komor kam joto phaching ji borok sin jabai tongka chini hukumu mukumu chini laibuma nini tamo sochen singni amolo poila jokhan nini tipani nini territorial council ni ulo je state food mama ulo bopela chief minister uta sochenti bimulo chamna ko rajmala sok jago sis khlai jago chin like mora sok jago kai kaisa স্বাধীন দেশ ইন্ডিয়া oboni kaisa state ukha tripura o tripura house indigenous borok ni live mano sogok dong prothang soika babo ultimately nin যখন TUJS আছে কা TSF আছে কা TSNB আছে কা গব তো যতন সিবো ববেন মুখা তাম মুখা এদু তাম চিনি বড় চিনি বুকুক সম রিগনাই বড় কানে থামবেয়া কা নিজিনি হাও যে হানো জুং 5000 রময় চি হানম থাং টপিকা o hanam thang toni hino tini ab kaisa tamungoi india bai baksa bai 1914 thang chog akai da bai hingga aboni ni to bangladesh ni to kamo ba pakistan phanung to kamo akai o hato chini buagra tai chini bodol no sekra khap to ma chini bron to bile bron choba klai canada bai choba klai chini hanam thangoi o ha tini india bai 1914 no chugoi kaisa india ni kaisa state muka ke o hani besaro je sisi kusung i hau tong phai manai brok ni jeri bhuk ni kok ni babai job makle bini rignai kanani borok babai taimna ani rignai borok makani nai angse busu tam makle ka class bokre khleka amu tong basme o chosobarogo gausi mi lama himai chung tini Kokborok reconstruction maka tam maka Ini ani kahit tamat tuh. Oh semua jadi ini late 60 TUJS aja yang kai di project jadi jauh semua di DSF aja yang kai ini di pelasun nari ini orang ini kiliparan ini Debbarma yang kan kiliparan Jomatia tahu bunga tuh tahu broken chini tamro shengthuma janti ba dopani shengthuma popitri bukti jomatia bro ang bot khokta brahan bro shengthuma tilba tai di tabune mole shengthuma bro kaino ni je tamini joto to bro all projonme joto thi thambeka kurika bro ki dosam siche kai chini Kokborok korban laban thamai thang tini asam phasin nakai raba match kuch rajbongsi chutia boni komo bla boni Kokborok endangered thang bro taw jung tabuk boy vulnerable jauh tabuk chung chini angsa nih je chini tam generation proxy ke best friend tini Kokborokno tin tabu ni I lambrau chung TV pai maka kau ma Kokborok bodol আছে ka Kokborok সাহিত্য সভা বা Kokborok joba ekarene ni Kokborok mission Kokborok academy Kokborok সাহিত্য সংস্কৃতি সংসদ tapi kebang mah details video ini itu kebang mah botol aja kan ini Kokborok ini botol aja kan gak borok Kokborok ini hamkai ini bagai Kokborok teh sakati senam bagai suileka kaleka enggak putih lah ya Kokborok jasa kuri mutamani अपना बुबार खाई
Bariwai Motoriwai Masangriwai tini I jila ti phega jata tabu tini jong Kokborok bai ehmo Wsukmarok tam khlai maka Sir piaba hapama gosini hajagoni Kokborok tini bekai 47 বছর bisi palai jagui tongo piaba o Kokborokno kok sanani rwngkha rwchabnabo rwngkha piaba thangka o Kokborok ang Kokborok hwnwi dapono bumung swimayaku Kokborok ni bumung ang ani mung ang Kokborok hwnwi a Kokborok ke swimayaku tangni hingke script aw sakal thajina sakal de ni je kokno kaisa ni bhugbe sajanai take suijaknai I je ni tabu je skip ni tuye je tam tamani anu controversy kuri ore je jani gabangku borong sani tobo eta to controversy ba jora kaisa ni che samsika ni tahi bono kaji tam Dawlat Ahmed bo 1887 no Kokborok masuk kan wan diski bansi wan diski obnul khanu swikan ini chini Radhaban Thakur bake Kokborok ma Kokborok ma abo dam swikan kintu যখন ini amu jora kaisa kok tam ni tam bangla sumsi mani bukha pungya bukha khachong maya gai manung kok wanju sui ba sui nung jung jeta suna musuk mani serai ke ungya ta na ba kesawa ba pronunciation serai tay apa ni jini anto yong nuk layo dosot det ban klep ko yong ta mo hai kokoi mo koi tam apa tay bo complicated tam Enggak ini যখন tam TSI pro poila brok ni roman skip sana je roman skip apa no tam ke bang bono foreign sang saimia roman skip ni English alphabet seble English alphabet se gaya ang mona kla maximum tam jara ni roman skip no foreign hi sanai ro samia brok bo tam wan sugai bo district kun simwa sugai abuna brok foreign sagaba Indian ni kokno no English no karai no warsa dama Indian constitution tam suija nini parliament debate ungo assembly debate ungo joto official correspondence ti prawo India wo joto jila 99.99% English ti bai ungo tongo Yang cuma English alphabet no cuma flug di mana nung tamoro tamung ba samsung committee ka 1990 osmio asami borok ka ma brok jo ka brok di course klak ka je rumors ki benu Kokborokno suitogo kamre suitogo expression thaitago je tunal base no apno soi klai time bono ei dam klai mano kiyo mano aru kan ini more than 90% ini remarks ki ang sayang remarks ki betul jumlah ni puno English alphabet in masana it was English alphabet no osme English alphabet ni na kha furja boy 90% barong osme tamsa ngai apro katam ni 2004 osme to ni joto left hand government bola ni kazaro jokon no 5 years ne bagoi jo sokram ka congress by DGS pro jo sokram lai osme ai sipri amolo ka left hand amolo ni 2004 ai ভাষা কমিশন সব বড় পাই ওয়েস্ট বেঙ্গল সিং বড় তি পাই পবিত্র সরকার বকাজে লিঙ্গুইস্টিক বড় বয়স সময় বলতাম থেকে বয়স সার্ভে লেখা তাম লেখা ওই 72% কো বড় সারা আর 100% খামো দানি কে ও সময় চুং hai ke bare khlai ni ekbar sama jon tripura committee khlai ga nokte setani tesa bhasha commission khlai tupini saka pagri saka tupi saka pagri
Obo tam hina obo kaisa nini kara thumaya daba. Kara thumaya daba. Nga chung osmai chung opro chung kai bini yo politician tam ni chung bites claim. Chung movement claim money. Nga chung osmai brono sana kai chung boycott claim money. Boycott khai jak phano 72%. Abo ke dine 70% ke dobo tam si. Left leaning mane yaksi bodobe gatal jak borok se. Nga chung ka 100% tam soi kamo. Nga o samachon tripura je osmai je 90 more 90% obo nini oi পবিত্র সরকার ভাষা কমিশন ni bini sargobo reflect mukam. Hingga bok itu o jagawa ekdom independent bkhatuyoi nirupekho ngoi samon tagoi je borok ni tamo kubui wansoma tamo borok san sosoi tamo abuno bo tampla taka. Hingga abu belek tamo anata je Communist Party san bagoi bigarone bagoi san bagoi ukru uslok tongere bagoi san bagoi je borok ni bagoi sahara kuri indigenous people are marginalized Tripura tin borok marginalized eta ba boni bagse besar tongman ble boni san mung se borom nian tong ble ke nong borom ni tong no nongbai chongjak bhasha commission no kubuitam abono phungklamkan nukise nong kubire nong gosilia nong bon sinja biton rika hingga boni communism ni ram tak ba ka nong oro majoritarian oro kokbon sanaro majority bongni wan sukma boni musuma pintai chung ka chini ke chinu odia kuri obudi kaisa nong kaisa narrative obudi kaisa wan sukmung nong snamoi mana sikri mung hai kaisa sokor mung hai hei nong borok bang thaya nong cintula matong hai obnu ble obnu replace play ble nge botan ni osme tam to mani ni Maani sokar ini botan obnu play dia tam kamu tam kutin kamu borok hamja kamu bahasa tik tu nu taplo kamu ngai tinini salo tahu je ketal sokar sokja 35 years ni je bamfron ni je tangphang tong ni obno selayo ta ketal sokja chung wasam je ketal Wsukmarok yoi ketal yapiti brok tamu thale chini than je chini phaisin na hanai ge brok ni o tam berakai diri skip ni isu ke brok thu ni je bamfron CPM jeta brok Wsukmani jeta brok chin sak fintle mani obong ni o curriculum te jutan brok yakung soraka are not up sak juda kai Wsuk di kok ini jokon bamfron tongo tongfron jorio khrogo sin brok arok maya borom maya man Moras bin bikrom ni airport bin ungkha tabok bini achai salno palai jak tongo kini oh benar-benar bol kaisa tau kintu oh kaisa ni vital lobo kaisa important scheme obno 46 বছর আগে যে জায়গা তমনি অরুণ তো তাও অজাগান জায়গা hingga nitan mo chung tam than ba chini asamo chini Kokborok sanai tong ya ba Bangladesh tong kuri deba Mizoram tong hingkai je English alphabet ka international chung dor sika ni Bangladesh ni boro tau teni tamo technology bu advance taka busta kle busan kar hingkai tung tam ka hingkai tam ni Mizoram kai berkai ni English alphabet base finai asam ka ni ohom base ki base finai Bangladesh ka tam finai ti berkai ni wanji base finai ka chini kokle baikle tabo di Saka ka sane ba baikle
chung pura tabuk je I tamne technology bagoi ari kurikha physical tamana kintu nini je internet di bisinte je ari ta kurikha bole chini kuching songbai chin jadi songbai je Bangladesh chongro bai tam khlaiman interact khlaiman Mizoram ne chin tahuk songbai chung interact khlaiman Assam ni tahuk chung interact khlaiman jakhan tin Barma tong chung khnau Onasol tong chung khnau Nge o jaga nung voice skip nakai chaba nge voice skip nung nini technology na nung samgo thepai manba obne chung sana hine obne mane chung wanjis ku chung seleng jago ba nasli obuti yable kok obuti yable engke obo ane bagi kaham wanjis suitai no yakchakai je kebemung rok je beseb rok beskang pai sopayo ok kebemung o beseb rok nini al English alphabet no yakchakai obok tai tongya anos tebo seblang jagi apa obo si tamble soi ko bule suitani khaitani abono sathani engke on bagana tinini I tamni salo Kokborok request de salo Ipra hafang no ang koina musungo Bangkugoi ang sare samsung Suikwrwng je commission ni je kaisomino 90% borok bo suine khane ungtung bo surung tongnai ungtung ba bo common people phan ungtung luku phan ungtung jotono o roman skip no roman skip yang no English alphabet no sano engkai obno borom biwai haste hapang o English alphabet no Kokborokno surungani sunani bagai officially obno borok ya sak tengorok di condition itu sir phiaba dabuk je nukjak je Kokborok department je chairman vice chairman je chongjanai borok na agi ekdin singa salsa saka salsa devanagari sani thangjak engka borok tongsasak a chairman podo tongsasak vice chairman podo tongsasak obo ki apa se pajulan sana borok jakpre no tabu chairman ambekle wanau tabuk je nini English alphabet no kasnai ro borok kintu left ni amlo borok active se boni fan kisam komuni yakpo osam borok jini borok phai ka achuk baija tabu opai borok phai achuk baija osam ke boni je kam chlui kesak tabu kesak tabu ka kormo sai tabu kormo ngene bro ta chung tamhin bro chung skalfini hai sasa buku selayo bro kintu wanso nang bro bos di Kokborok ni hampir klai tong bro phiaba borok sin borok no chin borok no bro are chung tin simi 10 years bisio Kokborok simi chung ka salu achim nakan je obno recognition ini ICSO serna bagoy joto ready thanga boni data didi ni tinu chung thanglai ako deputation de joto ready visa bobo class na chung joto tang pheka যখন ini joto সংখ্যা অসময় খড়গুড়ি borok ang bung khuya খড়গুড়ি borok rumah sih bay suitani borok biasa menjago opsi nih borok sui manglak body boy pajakla অসময় ini শিক্ষামন্ত্রী তমানি তপন চক্রবর্তী বনে থাঙ্গাই থাঙ্গা রমাইখা আও উনা তকা ini ICSO Kokborok janai toka uno kasudi ode central to ini অসময় ini jut temani ini
samia mo coalition yana কিন্তু support untuk mani brok kaisa thong untuk mani log lagana ni central minister na phone khlayo stop khai gabra ke tinje do ICS di jitim ka jitim ka dini CBS no sob jam thakam ke chino bon di ওই যে কথা কতই বড় বংনি তার সাথে বংনি সাকনি স্বার্থনি বাগয় লাখ লাখ যিনি ককবরক সুরুনাই বদলনি ঠিনাং নম্বর কাফুমি ক্লাং থাকা উসলুক থাকার জন্য মোর দেন 20 ইয়ার্স জন্য উসলুক ক্লাং থাকা আং তিনি সাল বড় সারা মজং নকসা মকল কিও কই বম তংন খেগই ওয়ান সুদি tapi sini mau lupain tangga tini sinang dari asesor kostum masuk nam beli berok nung tani ini kono cungku tai sal bukan tu mutai sana nung bot sinang ya perkara namu coba sini tam dok no sir paita bote sana musma kai goबां ma salni ya golo lepron ya ge ya ka ge BJP IPF सरकार फाइया आमपर दाबो coalition के BJP त्रिपुरा मथा IPF खरदामनि सरकार सलित दं फियाबा 19 नि থেকে যে 23 बुगा 24 जरा जे सरकार नु माने ककबरक साल हायगा बिजाब बानि रक रुमान स्क्रिप्ट बाय सैजागि थांका 3-4 বছর 19 नि থেকে 22 जरा सैजागि थांका फियाबा दाबो खायनि हाय ताकलाय क तिनि साल न ककबरक देनो न रुमान स्क्रिप्ट बाय माने इंग्लिश अल्फाबेट बाय थाइसापन मुंसापन सैजा करे बेनार रक करे फ्लैग कार्ड बो करे थानाय अबहायनो लाय थानाय बिजाब बानि बो सेम न अबर तेइसे खाय हाय सकलगि तंनाय मा हाजा क्लाइना दिनवा definitely अब नों जुदि जेटा नों कायसा दफानि फियाबा एकी गवर्नमेंट कायसा दफानि मुचुक मानो नों ब्रम दिखामा त काफु माने क्लाइ खाबले कादर माने क्लाइ खाबले नों बनो उसूस नामाय क्लाइ खाबले फिया नों जेसु बनो स्कुल नाने बोतो थामसि काजाक नाय बनो रेजिलियंस ककबरकनि आयु गुसु नुक साइदामा इ हाय mo jone kasam ku ngkan tam Kokborokni ai kungka 1200 years nong di Georgia putni kor wasukai i tamse kun Chaudhary Suikwrwng scholar boto Kokborokti onek research khlaija tam khlaija ono mai borong khlai mutu man bon ngai bosama khai Kokborokni omor Tripura bahasa gadaljak Tripura ira ba Tripura bisibai mane jujur ko je Tripura ira jangan mane 1434 agak chini motam ne chini je kok about borro ba gadaljak more than 70% Dimasrok by more than 80%. Of the Vanini Chutiarogo, Chini Miltomo, Amtomo, Garabro Bakis Miltomo, Garo Bakis Solayo. No Tibet of Roman goodbye. Mulido Bakochi Cox Solayo. Typum not Typum, no. Buano ya, no, Mokono meat, no. Klum no Klum Zari, no. Wak no Waxano, Wano Wak, Wahino. Brochung Solayo. Hengkai bos sama kai Jepro nini oh cung boro dimasa diprasa bat ni cuti bat tek pun jatuh mani cung agak thumsa tong leman sih cung apar asam Riji asam kota becin Kokborok sih fable hasam mana ini jelas greenery tunggu sobus ba hakasam panung mano ba hasam kucuk panung mano abon ini ohom ward sih paya Kokborok sih pakai neng mai bang tui kubru man dibrugor kuai hati kasar kejar
Apa to Kokborok bungma Dimasa bungma Dimapur kai daba engka or jadi cini yapai ni mari sebelah bungma cung kau faijak engka or cung or ni je kam korpa je kermani ka katma itu lai pun apa je pro cung subrani besar kuno indakin sahabat diputi bata diputi pai ka dakin sa engkai diputi engka Dimasa isini kurio ajanai bokai tai krosakai bokai deni kuki tomase Dimasa ro kuki no dakhinsa amar samne jara nini chini borokna chini bubagra no arjun sane ro borok lai mosia tripuni simchi bosna tripur ba tripran simchi tripurung ble amar seksa klai tripurung ka bini besar subrai subrai de jom wala lai akoi kaklai feka hingga ji putina rukthai brongkha Dimasa tai nini dakin sana rukthai rongkha Tiprasa poila poi borok phai ni abo borok I ko kholongma je borak ya abo borok Dimase ano poila abo tam simani kokno ne jawan sama son Tripura bahasa komisyon pro ang kasa tam kan ini artikel kare mani daga tahu jung rumas kem tam nang noi ojang simani engka obno angolun kan ini kumut ko Chaudhary ni bini bijabon nuka je borak ya abo borok Tomase o jaga jung jefru tam or phai jung chini bugra khara jung asuli kha jefru ketal capital amsang tibego tomai daba ofisem se chini Dimasa bai jung karlai jefru ketal khai chini Kokborok tesa modifying thaka modify kok kem brok grau hino Twui ke brok di hino maino brok makham hino change money it tongka office change man cheka engka upurumba 150 BC Jesus Christ ajabani 150 besar sekamgo out hong engka ang salam chonga chini Kokborok 150 BC ni si chong maleko before kasne sini engka borong scholar kumut ko Chaudhary sambin sai tam kasam abo engka chungtan hayung kasam kuk kaisa language kamama prithibi ni simi hayung ni simi kabangma nini kok kamai thamika kidi chungje obno masange narukha osi busu utamo nge tabu chen bi potong tabu cheni tamo no beskang tebo kirim tong chin tani hingkai monok janani buala nini aci kono mo monog ya daba latia monogo tamno mokano peke latia ka cham monok asbang sam monok bual hingkai kainui kok kaisa ka bela kucuk bera mo tai kaisa ka ni tamon chawi phai drop kiok drop ba torsa drop jata kucuk bera puno monok na nai obo itihas nukira no tamon no Assamese language ni Ravana monok toka mes ronor monok toka kusro no monok toka hajo ni kono monok toka kacunggo monok jana itin bha klima to heke o jaga no o klima na nona bagoy kini haste hapam central government brosa kang ma finai chungno borok mari nai chung tamosan borok mari nai hingga ampol sana mo chungro India ko kaisa naithok khumni bagan hai o bagan dalal khum bar khaise bini pali juda khaise bini motom jib bahai juda bahai motom tong khaise o naithok mo ojra khali gulab khumma bar khai podo khumma bar khai ode bagan tongya ojala nung sampari no barna boy nung
sepma ya fanai bari competition banabo nung sepma ya fanai jaduni no nung ngorok thangoi tama nung sepma ya fanai risa sorbangi nini jini nasyaro ignai ro besang tanong kan nung siap maya panai indigenous people ka pithumoni tahi bono kandu bai hai olongkar hino bono ornament indigenous people ro komori thangkai bongni hukumu komori thangkai borokni life mo komori thangkai bongni existence kamai thangkai prithibini o je kandu bai olongkar mani ornament always kamai thangnai hengkai omni ani samung tini Kokborok Wsukmarok Salno Rwkgwui je chung bangyong man 31% man puisa chini bakhani phan chini smai chini wansuk Saka obuni ari kuri nokhasi obuni ari chini imangni paimari kuri athukuri haino chini imang chung chini sa chung tesa katala smai tangene Kokborok chung kokna riya Kokborok Twui rumu hamna riya chung amno kathar toni wai chung tam chung taibo bijak suyoi taibo rubani yapi kaismoi chini Kokborokno chung besang tam thanai obno ani samai obno ani kiching sone samai obno chini asai sone samai obno Kokborok sanai dukrokni samai kai tini haino hai Kokborok nai 47 Kokborok de Salno Rwkgwui joto Kokborok sanai tako bukuno hamba ya faro tai ke sa Kokborok mute haino hai hapang haste hapang no chini hamjak mano chini wansuk mano chini sanmung no borom ridi English alphabet by Kokborokno Suikwrwng seb ya fadi oro jara bangla suithibai sinamung suithong jara nini English alphabet sinamung bangmo suinale seb ya fadi asungno au sawino ani koknar mutaka jotono khulumka hambai